Mana inkonzo zempilo lilungelo elikumgaqo siseko, kodwa abanye abantu basahamba imigama emide befuna ezi nkonzo. Ilokishi yaseKhayelitsha ngaphandle kwaseMonti yenye yendawo efumana inkonzo zempilo eziziswa ngamaxesha athile. Kodwa abahlali bale ndawo bafuna ezi nkonzo zibe nazo zonke izidingo ziphinde zize rhoqo. So besibawa into yobana iveki yonke bekanti ikliniki ikhona apha. Yayibona loo nto. Amayeza wona awaphumi ngokupheleleyo. Uyakwazi into yobana uzele ingxaki ufumanise into yobana mhlawumbi ufumane idisprin. Yayibona ube uqonda le nto le ngxaki unayo ayo yidisprin. Yayibona loo nto leyo. Siyadefaulta. The most abantu balapha eKhayelitsha bayadefaulta because ikliniki ayifiki ngexesha. Naxa ifikile ngamaxesha ayinamayeza. Isebe lezempilo lithi injongo yeliphulo kukuvala umsanza kwezempilo phakathi kwabo bahlala emaphandleni kwanabo basezidolophini. Izosiphungulela umthwalo at the same time inceda abantu bakokwethu zifike kufutshane iinkonzo zezempilo kubo. Isebe libekele bucala imali engaphaya kwe-4 billion rand ukulungisa kwanokwakha amaziko ezempilo kule minyaka izayo. Ndingulubaba Lothatha kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.